Vaithaa mũsiani wĩthĩaa nengĩ. Nende waku nengĩ kwa ona twĩ ĩkalũnĩ. Madam ũsu, madam ũsu nĩ very composed. Kĩndũ kya mbee. Na nũkwonany'a, ona mũsaitũ nũkwona, ũyũ nĩkwĩa ta we, tabia ta we, mũndũ mwene mũsyĩ. Na nĩmũnaktie nesa mũno vyũ kĩndũ kya mbee. Director nayo. Oh. Ũla na mdirect ĩno. Kana mwene video no. Yani mwene video. Ũla shoot. Yani mwene camera. Producer. Yes. Producer etawa Abedi. Abed. We. Abed ũla Kamba Music. Nĩ was. Mwana akũnie kĩndũ kĩseo mũno vyũ. Ũnakũnie kĩndũ kĩseo, lakini nake anakũnie kĩla ngũmwonia. Ti kĩla ũkwenda. Kabisa. Hiyo kazi ni tamu kabisa. Wĩa mũseo mũno vyũ. Ũnakũnie wĩa mũkali kabisa. Nĩ mũseo, by the way, mũseo nĩ. Right, na nengĩ ndĩ. Kũu nĩ waseo kana nũnekie nesa mũno vyũ kũkũna kĩndũ kĩseo kya mũthemba ta ũsu. Wame mũsanyo wa nai. Aye, aye, mũkũnwa wa mametho. Ũnakwĩra kĩndũ kĩseo mũno vyũ. Yu wathi wĩra wara. Wathi ũsu wa, ũsu nasongie wa Vinda Kiniki. Ũsu nĩ nawe wetha wa, yu ũtona kwĩta wathi wara. Wĩtawa Vinda Kiniki nũndũ wokie ũguo. Ya, wĩ Vinda Kiniki, nĩ wa wĩthukĩĩsya, nĩ wa mũĩte mũlĩoi. No Vinda Kiniki. Yaani wĩthĩaĩ. Nĩ mĩsyĩ. Na mũndũ wothe wĩna mũsyĩ. Na family. Nĩwaelewa. Na ũndũ no mũndũ waku, na nũmwendete. Yaani no kũthuthya andũ. Wathi ũkata message. Okay. Kũthuthya mũndũ. Kwoou eka na no tia nĩwe mwana, inyake mongi. Yu mbo mũtavi ũmwe ekala no natinde nũndũ vai mũsyĩ ana. Ai nĩwe wakwa. Ana kana vailye ata. Ai, wathi kũte na message. Pe mũndũ othe kana wĩ wasya mũseo wa kwina. Kwina yu. Wasya wa kwina nĩ mũseo. Lakini ti wa ũneena. By the way, ũneena tofauti na ũla wa kwina. Kũneena nĩneenaa tofauti. Nĩwĩsĩ vai wasya ndew'o nye. Vai wasya ndaina. Wina kwambata no katheesya bado. Vai vandũ ndaina. Yu ũsĩ wakwa nĩ ya Ngai anengie inengo syonthe. Wĩ kĩnengo kya kũkũna ngitaa kĩndũ kya mbee solo syo mũno vyũ. Wathi na thoka ba wĩta wa Ndi Maskini. Na iwe nĩwakũnĩte solo ni recording. Wa mũkwata Tawasi nĩ makũnĩte recording mbingĩ. O kathaa mbathi sia no ndũna. Ĩĩ. Kwa kuve recording no tũkũna, nĩngũna. Ũkĩtawa video. Ĩndĩ vala wĩthaa wĩyĩte nthĩ mũno we. O vaa ũchinya maji. Ũkĩthaa wĩyĩte ũchinya maji ũkĩthĩa ũnatinde waku. Ũnatinde wĩthĩa ndethaa na, ũnatinde, yani ndethaa na ila. Ĩĩ. Kwa maisha mayenda, menda ũya nthĩ. Kũya nthĩ. Nũndũ maũndũ maingĩ nĩ yawa ĩ. Ũkethĩa Chacha nĩwona inievu. Chacha no ina kĩlinga, Chacha no akonie kĩ. Ũkethĩa nũsanĩw'a ĩ. O Chacha ũla nĩsĩ kana ũngĩ. Na iwe wakomana na kwĩthĩa ũtũlĩte piũ, na ngewa isu kũwetha. Ndĩsĩ ũndũ ayo waweta. Bandi yumĩte va? Bandi yakwa yumĩte Makueni County. Vandũ vetawa Mbooni. Nĩ Mbooni nĩ Makueni? Nĩ Makueni kĩtu kwa kuna. Mbooni, ve Mbooni West, na ve Mbooni East. Okay. Nye nyumĩte Mbooni West. West. Vaa Kĩkĩma. Okay. Vala vandũ vethaa ve evergreen. Kũndũ kũu kwĩnĩte kũseo. Kũndũ kũu vethaa ve kũndũ kumwe na kũu Yesu nĩ tavoka amba ũkaambe. Smart kabisa. Unajua ile kwĩtha kĩu kĩvĩtĩte kuonea kũndũ kũvĩtĩte kĩu. Yaani Kĩkĩma nĩ smart. Aye Kĩkĩma. Na kuya mana kuona kwa uga. Kũthaa kũseo na nĩ yo kuya sio na atia kũ kwendeo na kuya. Kino na atinde. Kwanza wethĩa maivanga meenda mwaki. Ai. Yaani kwĩ mwasoye mbua kwa kũvĩ. No kũthithaa kw'o. Ĩĩ. Na saa ingĩ no kwĩsaa ũma kĩla meti ũsĩ kyachenjie kĩla vandũ. Lakini kwa kũvĩ nĩ kũndũ kũseo kwa kũvĩ. Mboni, Mboni, Mboni ĩthaa confirm. Nĩ vakuvĩ na forest, pengine ngene sile vandũ vetawa forest. Vakuvĩ na forest. Syonthe syĩvo, Mboni ĩ forest mbingĩ nũndũ kwanza nye vala yu, itũ yu mũsyĩ nĩ vaa kyũ. Oh. Kĩkĩma. Kĩkĩma ĩ. Nĩnyanĩte Kĩkĩma mbee. Soko. Kĩkĩma yanĩte area. Yu nĩanĩte vau. Nĩsomete Mũtitũ, sukulu ĩtawa Mũtitũ vu SDA, ngasomea DEB. Ũsomete Mũtitũ SDA? Ĩĩ, nĩsomete Mũtitũ. Awani wa Sabato, nĩkyona nyine wa Sabato. Naĩ wa Sabato, bado, yenye vai makanisa ndainye. Nĩanie AIC, Sabato. Kuni Sabato? Catholic. Ve vandũ ndesĩ. AIC nĩvo nakũnĩa ngitaa, nye neevundĩsye ngitaa, nakũna ngitaa. Aha. Kũu wesa wasomie Mũtitũ? Nĩsomete, nasomie, nambĩie Mũtwi. Aha. Primary. Nĩmavu nookie DEB. Ĩtawa Mboni County. Kĩkĩma Secondary. Ĩĩ. Na mavu naendie, nasyoka Mũtwi ĩngĩ na nooka ĩngĩ, nasyoka ĩngĩ nĩ Mũtitũ. Nookie ũminia Mũtitũ. Okay. Namina Mũtitũ yu nookie ndĩ shughuli ingĩ sya sukulu ingĩ different. Ĩĩ. Alright, twende nesa mũno vyũ na nengĩ. Thank you so much. Nĩ kũna vya ĩndĩ. Area ya kwenyu nĩ yesu kũkuvĩ. Peka sita ketha abu kwenyu kũu. Kũu kũu. Kyũũ. Vetawa Kyũũ. Kyũũ tu? Ĩtawa Kyũũ, Kyũũ sub location na Mayo sub. Nĩ ya Kyũũ nĩ location na Mayo sub location. Ikenda waĩe kwa Yambas. Ĩĩ. Mbũanĩ. Oh, mbũanĩ, yes. Wĩthaa wĩ kyou, wĩthaa wene mbũanĩ va. Ndũkwenda mbeka. Kenda walika mbũanĩ yu. Mbũanĩ ndikola ĩ. Mbũanĩ ndikola, lakini ndingani, yani, yanĩtwe nũsĩ. Kenda ũlike Machakos County. Oh. Icho wĩvakanĩte na mbũanĩ. Okay. Kenda ũlike Machakos. No ũsĩ ũkĩtwa mũkwatanya. No ũsĩ ũkĩtwa mũkwatanya. Wĩtawa Mũisyo. Oh. Ũsĩ ũtũvakanĩtye vau. Kuma nĩ mũsyĩ. Nenda mpaka mbũanĩ vaya. Ĩĩ. Alama. Kwa hivyo no wao kubewe. Kitu no vaya. Kuma vayu. Masakũ. Kwĩ mũsyĩ. Kuma vaya Masakũ yu kwĩ mũsyĩ. Nĩ va 200 ĩla ngwenda ina ngalĩ ya mbiria. Ĩĩ. Mũndũ sila waka mũtisa wa Ngomali, ũkathea vaa ũsĩnĩ. Nĩlikĩlaa vaa Mũvũtĩ, wendete Kitui Road. Nĩlikĩla Mũvũtĩ. Ĩĩ. Kwa mũtisa wa Ngomali ngaĩa. Ngavĩta Katunda. Tũsoko, no tũsoko twĩ. Ĩĩ, ngavĩta Kalĩ. Ene. Navĩta Kalĩ yu. We nambata Kĩkĩma, nũndũ nĩvĩta kwa Mbisũ. Ĩĩ. Nthungoni kya Ngoma. Ũlika ĩndĩ mũsyĩ? Ndilika mũsyĩ. Na Ngungu nĩ kyaũ? Kyu. Ngungu, nĩ kasoko kala ke vu kwitũ. Okay. Ikwitũ nĩ vaa Ngungu. Ĩĩ. Ikyo, kyo wĩthĩaa ĩ vaa ĩtheo. Ngungu ĩ vaa ĩthengeanĩ ya Kĩkĩma vyũ. Ĩĩ, ĩĩ. Yu wĩ nĩ kana yĩtie Kĩkĩma Boys. Kĩkĩma Boys Band. Ĩĩ, ani kiwalile kwĩyĩta by the way. Na kitie thĩa ĩ. Ĩsete confused mbingĩ na nĩngwenda ũkĩla kĩsio. Kĩkĩma ve mũndũ wĩtawa Kĩkĩma Boys. E band yetawa Kĩkĩma? E band yetawa ũu. Oh, e band yetawa Kĩkĩma. Wetha ndũ nĩsumbuana na andũ ma Kĩkĩma. Ĩĩ, nona ve ngeyĩta Kĩkĩma yu. Mũsyanyo wa naĩ. Ve andũ metha mena mũsyanyo wa naĩ, nũndũ akwetha mbee, inya akumĩte vu Kĩkĩma. Ĩĩ. Akatwawa vaa kyo. Ĩĩ. Yaani umĩte ũtũi akatwawa vaa. Ũtũinĩ, yes. So nona ikaete confusion. Ĩĩ. Na mũsyanyo wa naĩ. Ĩĩ, na mũthimbalany'a malomo. Jene yetie Kyu, Kyu nĩ sub location na navulania kasoku ka kwitũ ketawa Ngungu. Ĩĩ. Ethĩa yu yoka Kyu Ngungu Boys. Nĩkyo wĩthaa wĩkĩte ka hyphen vaa katĩkatĩ. Kyu, na Kyu ya, Kyu, yani Kyu, ĩ nthĩnĩ wa, yani Ngungu ĩ nthĩnĩ wa Kyu. Okay. Good. Kwa hivyo nĩ waeta Kyu Ngungu Boys Band. Ĩĩ, ya Kyu Ngungu Boys Band. Nũndũ wa nĩ solika Kyu Boys. Ĩĩ. Wow. Kũkw'a nthĩ yu nĩ Mbooni. Na ĩndĩ, Mbooni. Eka masyĩtwa ma Chacha Mnati. Ve masyĩtwa angĩ wĩtawa? Kone masyĩtwa maingĩ nye. Kambĩ ĩngĩ, kwanenge thimwe. Chacha Mnati. Mũndũ ũna mbesa kwĩra ata by the way? Ndiaisoma. Wandũmĩa mbesa ndũketele Chacha Mnati. Wandũmĩa mbesa ĩla ĩtoka Kennedy Mũnyao Mũmina. Kennedy. Mũndũ wĩtawa Kennedy. Okay, Kennedy Mũnyao. Okay. Na ĩndĩ, ĩsyĩtwa ya band? Ĩsyĩtwa ya band yĩtawa Kyu Ngungu Boys. Kyu Ngungu, ehe. Aya. Ĩkalika vaa ngomanĩ vau ya Chacha Mnati. Ĩĩ. Mnati de. Mnati de. Mwene ndengũ. Ndengũ? Ĩĩ, mwene ndengũ. Kinũka ngime. Kinũka ngime. Navo ve chafua tusafishe, chengelete. Vaeka. Baba. Basi baba ambola we. Ene kala pesa yu. Chafua tusafishe. Chafua tusafishe. Yani, thokwa. Tabeka mwike. Kana thokwa, thokwa nĩ tũthambie. Thokwa nĩ tũthambie. Wa thokwa nĩ ũithĩ na tũthambie. Na ve baba ilu. Twende. Navo ve chengelete. Chengelete, ehe. Chengelete, imini ya chengelete, andũ aingĩ maimanyaa ĩthaa imaanisha. Vethenya natiwe mamu nĩ mũini mũno. Pole sana. Wethanĩte vala chengelete kyatiwe nĩ kĩw'ũ. Ĩĩ, ĩĩ. Oh. Nje nĩ yĩtaa chengelete, nũndũ wa kwĩtha yani yo. Ĩĩ. Maisha nakomana namo nyawasa. Kũu no, sasa nĩ wekomanĩte kũu. Ai. Ya. Lakini tũyĩkasa na ndu. Ĩĩ, mayĩkasa. Tio babe bado. Ve mwene ndengũ. Ve mũsianyo wa naĩ. Vai mũsianyo wa naĩ bado. Isu tũkĩtaa tũimatavya. Ĩĩ. Ve mũsianyo wa naĩ. Mũtimbalani wa malomo kana mũkũnwani wa mametho. Kama ve mwene ndengũ, ndengũ nĩ kyaũ? Ndengũ. Yu ndengũ ata, yu ndengũ na imaya kwitũ mbe. Kwanza vuku yenu mbe, ũndũ ile kwimea ndengũ. Mwene ndengũ yu ndi mũtĩ ya mbesa. Wona nĩ ilundu, ona nĩ ilio mbesa. Nyasore. Unaona, mwene ndengũ? Ai. Yani mwene ndengũ yu ndengũ ya imaanisha ĩ. Ndengũ nĩ ya green. Nĩ ya green. Nĩwĩsya nĩ ile ta nĩ ilio ũndũ. Yani ndisĩ kana nongelewa. Ndengũ ndĩkathela season. I mean. Kethwa wĩsĩ ndengũ. Ndengũ ya ala matonyetha maelewa ũndũ ũngĩ nengĩtyo. Vai mũsiani wĩthĩa. Ũndũ elewa no sawa. Mwene ndengũ. Pe masina ngwenda kwĩta mbandi yaku ĩkanini, ĩkakĩke mayu. Pe sina ngwenda swanĩte kwĩta mbandi yaku ĩkachũngũngũ. Ai, mbandi yakwa ĩ. Mbee kwanza yokĩte ĩkyũyĩ yoka. Ndyaenda yĩta Kĩkĩma nũndũ Kĩkĩma nĩ town. Okay. Inĩ kana yĩtie unye, ĩla iwe mbandi yalĩla yĩtie Kĩkĩma yu. Nĩwe yu. Ninye. Lakini nokie neke hesabu na calculation na neew'a maimũ makwa mambonethya kana yelete thaa ikyũngũngũ mbosi. Ĩĩ. Ndiye. Kũu ona maimũ. Ĩĩ, lakini ala mamũsyawa. Ngwelewa. Na ala mayi. Ti ala maũkua, aye. Ti ala maũkua, ala mamũsyawa. Ĩĩ. Good. Ngita, kana ĩndĩ ũmanyi, ni ũkũi kana ũkũkũve maũndũ ma ũsanii. Mumĩtye va? Nĩ maũndũ ma ũsanii numanĩtye amo kuma tene. Nũndũ ngaũtavya yu, ngakũlya andũ ma mũsyĩ. Yeah. Vaĩtwa kwa mwana ũsu aĩ kolokolo mwingĩ mũno. Kono weesĩ ũkaina kũkũve. Ũkwona ta ngũlũ. Ĩsĩ nĩ vema. Ve mũndũ wĩthĩaĩ. Nĩwona ũkwona ta ngũlũ. Ĩĩ. Lakini ti ngũlũ. Nĩ kĩla kĩũkũthĩnĩa. Ĩĩ. Ĩla nesie ũmanya yu kĩla kĩũnthĩnĩa yu. Ĩĩ. Natũlia. Nũndũ ona umĩlaa mũsyĩ andũ makaseng'a. Maseng'a kwa kweli nũ ũla. Ĩĩ. Kũu kũkuvĩ, kuma tene kũkuvĩ nĩweesĩkie, ona masya, mesĩ mwana ũndakalea. Nĩ kwina na inavi, kathi wakwa itawa nĩ Chambi 4. Ai Chambi 4? Oh, okay. Nĩ Chambi 4. Nasya nalĩsaa mũkũyũnĩ. Ĩĩ. Ninekenda wasyosa mbaĩ no kweli. Nalĩsaa mũkũyũnĩ ngetuka au ndiambata, ũkethĩa ũndũ yu ninĩte yu. Ai. Yu kana winĩa, kana winĩte we wendo mbora. Yaani nina feelings syakwa, ni feeling. Yani ngoya lĩ, yani feelings syakwa simboneti. Ĩĩ. Kweka tũsisye shambiki, tũkethĩa shambiki ikomie. Ikũlya, kwani mbona mũtũkethya na ng'onda? Ng'onda twethanga watu tomanya kana twĩkw'o. Nabo mangoti, asi mo mambosi. Kabisa. Mambosi maku me vaa monthe makwĩthukĩĩsye kabisa. Na ĩndĩ mashambiki, nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ngwĩe nesa wasemba nthĩnĩ wa Facebook, search tu Mũtongoi TV. Na ĩndĩ wĩthĩa ngalĩko sitũ live kabisa, ĩndĩ make sure nĩwanengelelya ũtũmani waku. Ũndavye, wenda ũtavye kyaũ Chacha. Wenda kũlya va kwa mũndũ wĩ mwini, mweni witũ, mũndũ wĩ Chacha Mnati. Maĩ andũ makweteela ũmũnthĩ. Ei, tũikoma, etwa mũndũ wĩ mũkangi wa ũsũ. Nĩ maũndũ mũkangi wa ũsũ. Ona sawa, ela shambiki da. Ũsaka nga ũsũ. Ela shambiki da. Wa ndengu. Kwanza yu awekia wa ndengu alĩtwa kĩtoti. Nĩw'o? Nũndũ wĩthĩaa vai kĩndũ kĩ mũyo takyu. Ũsũ wĩkĩte ndengu? Ai. Walĩtwa ya maoka kĩtoti ndia. Ũyũ nĩ mũsanya wa nai. Kana mũtimbalani wa malomo. Pesa mbathita wa Nick Nick, embe nesa kana ĩndĩ twĩ vaa nũndũ wa ndengu sana. Ũsi brother ũsu. Ĩĩ. Ka bro keka nesa mũno. Ye nĩ brother waku? Yani, ika bro. Okay, okay. Good. Haya, ĩthĩa mombe mbene vo tũĩ. Ĩthĩa mombe tĩthaa nake kũ. How are you? Kwata no mesi. Ĩsamba ya yetu, tĩthaa nake va nthĩnĩ wa radio nĩ. Tũkũna kĩlungu kĩkera kĩtawa ĩndĩ kũvovya nyai, kana vovya nayo. Yani, kana na mũsanya wa nai. Kelvin wa Mweke. Ya, Kelvin wa Mweke aendie vende. Ngalĩko sya paipu. Mbendi na mĩtambonĩ kabisa ĩndĩ. Sawa, sawa, sawa. Sawa, mũndũ twabine na kwache, kĩla kĩna nini, kĩla kĩna mũsyanyo wa nai. Aya, Tony Mutuku akambia, "Male, maũndũ me fit kabisa ĩndĩ, thank you so much." Mũndũ wa Meshak wa Musyoki akambia, "Ũũ nĩ mũlio kabisa." Tony Lee KE akambia, "Ĩndĩ wĩ mũna Chacha, kethya Adrian sana." Santi. Mũkangi wa Uja akambia, "Maũndũ me fit kabisa." Mũndũ kwĩtwa ĩndĩ Abed Fazel akambia, "Mashimo veve base Kĩkomba, maũndũ me fit kabisa ĩndĩ, pate vandũ vena wasiwasi." Mũkangi wa Uji na kuona ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtambo. Karen wa Faith akambia, "Ĩndĩ akina kuomba." Okay, simũ ĩla melikĩte ĩndĩ ĩsaani ya mbee kabisa. Endaa wĩse kwĩthĩa takwatana. Ala malika oyu, ĩsaani yĩ ya ndengu, nĩkwĩtha twenda ya ndengu yu. Ũmũnthĩ, na nũkwĩte ndengu? Ndengu nĩkalaa nguĩte nye. Ndengu? Mpaka na akili. Hata yu. Yu na ndengu yu? Nĩkĩ nengĩ na ndengu walete kala ũkuĩte ona ĩla yĩvu. Wewe, nĩwĩngũlya kĩnyi. Nĩwĩngũlya kĩnyi. Wĩna ndengu serious. Ngetha ndengu ketha mbeũ ya ndengu nesa. Ndengu nĩkalaa nguĩte ona ĩla yĩvu. Ai, nĩ mwana nĩ mwai. Ona ngalika vandi ukazombete, lakini yo nambĩtĩa. Ĩĩ. Ve jamaa wĩ Birmingham, pande ota Birmingham nini? Birmingham, UK. Ĩĩ. Kuna kĩtwa kwĩwe no karũtwa kũu. Mwana ũsu, yu Birmingham, Birmingham, ve kĩlabu kĩtwa Birmingham City. Ĩĩ. Kĩthaũka, kĩvinga Man U kĩla ĩvinda mathaũka. Birmingham City. Nĩkĩsĩ. Yu, na kĩla nini kwa EPL. Lakini Man U makomana na ilabu isu, ithekee. Yu kĩlabu kĩtwa Birmingham City. Mwana ũsu ndi Birmingham. Eitwa, mwana ũsu ndebaasa kianga. Yani mwana ũsu, ũnĩ akenda yuzia mũvĩla wa Arsenal, ũnĩ wĩthaũka, akaile kuma akasisya. Etwa Dan Tax. Andĩkĩte tene. Dan Tax. Akwĩrĩle kuma tene. Na ndũmwe ũsu shabiki nĩ mbosi itũ. Ĩĩ, tũmũnenge namba yamba kũsomethya. Ai, kwanza wĩthĩa wĩ mũsiani. Wĩthĩa wĩ mũtimani wa mawĩla. Kweli, mwana, mwana sawa. Nona namba tũtũ pini kwĩ tene, kwani? Namba kono namba meta 0708. Tata namba wĩkĩa namba kwĩ tene. Kwanza mwana ũsu, ĩĩ. By the way, wĩthĩa wĩ mũsiani. Mashabiki ona na malete kwa kondo. Kwai, kwa nĩ mbosi sitũ. Ĩĩ. Na mwĩka esa twathukia. Tenda kũtũngĩa. Twathukia imbe mumane kana Chacha Mũnati kana mwene ndengu. Ndepa ndengu. Mamũtheesya, nona? Ĩĩ. Na tũiya ndengu. Lakini matũkwata. Ĩtwokĩla. Na nũkĩlĩte, nĩmũkĩlĩte. Eka nĩ pin namba ĩno yaku. Ona kĩla kĩ vata mũno vyũ nĩ kũtũngĩa mũvea nũndũ ũneekie. Ĩĩ, no kweli. Ai, mwana ũkona na video nzeo. Amwana kana atũkũnie. Kũu nũndũ kana atũkũnie. Sisi imwe kwa kaunti. Eta namba. 0708. Nambia nako kwanza, 08. 0708 2020. 2020. 28. Mbona ila hizi nazo? Ila na mũno wakura. Ona kĩmwangia zao za mega thela. Kwanza wewe akita ũkakambia. By the way, nĩ bado nĩ mwene ithe ya kĩmongi. Tunye, yani wĩthĩa, ĩthĩa kĩmongi. Yani kĩmongi kyonthe wasia nĩ kyaku. Kĩmongi nĩ kyaũ ĩndĩ? Kĩmongi nĩ kana. Yani kana na mbocha. Iwe ĩla kana kĩmongi nĩkĩ? Nũndũ akĩotawa kĩmongi. Kina mbocha mũtwe. Kĩmongi. Kina mbocha mũtwe. Kya mũtwe wĩthĩa kĩ. Ũkoma na kana eka kya mũtwe kakwĩa. Daddy, nataka uniletee kiatu fulani, nguo fulani, ama nataka nifanye, gari fulani. Nifanye mtihani. Kana baisikeli. Kana baisikeli. Iwe wambĩa manya nyewe na gĩkĩ. Kĩkĩ kĩmongi. Yu wambĩa enda ũvĩta stage ya kĩmongi. Lakini wewe vau nthĩ. Kĩpii kwa ũkuvĩ nĩ kĩmongi. Kana hii nataka hii. Nataka hii. Nataka hii kĩmongi. Nĩ wa graduate. Ala mesĩ nesa kana ĩndĩ me live nthĩnĩ wa Facebook. Namba ya Chacha Mnati na pin. Likavike nesa, nĩ kana nĩ kweli, wĩthĩa nĩ sawa. Tũsomethya vyũ. Kwate mwa, imana hivi Birmingham. Na video yũkĩte ya Mũrembo Wini. Mũkeka nesa wĩthĩa na itũ na twenda tweka kaũndũ. By the way, nĩ mbe yu Mũrembo Wini. Video ya Mũrembo Wini. Nĩ yũkĩte ngina ũthimbi vyũ. Yo nende na pangĩte kĩla kĩndũ. Kĩla kĩndũ. Ĩĩ. Kwa hiyo weka nesa nũndũ. Mwĩa wa Fortune kabea kamũkalaweza mũndũ wĩtawa Kamulu, Ruai, maũndũ me fit kabisa, ĩndĩ mwana ũcio vata nake mũno, kana ĩndĩ mese me vata naku mũno vyũ. Vai mũsimamo, kana vai mũcianyo wana, oh, sorry, etwa Nyamai wa Zax. Asante sana. Mũkaki wa Zoe, katweke nesa. Mũkaki wa Zoe nonge nĩ mbozi yake. Etha, rĩngĩ na ndiye Tanzania ndesi. Nĩ mwazi. Nĩ mũkomau. Mũna. Joseph wa Mũteti akambia ndengu isu. Tũsiĩta ndakĩthĩ, karibu sana. Yani ndakĩthĩ. Ai, kamesoma na ndengu ĩno. Franco, kambia ndengu isu. Mumbone kĩsomo nĩ fit kabisa tambo ndo Franco Kamsa Electronics. Jamaa kwitwa ĩndĩ Samuel Mutua, embe ĩndĩ Samkwe mwene. Mo, ngalĩko sya kũnũta pipeline, membia me nthĩnĩ wa mitamboni kabisa pipe. Jamaa, teka meni kevata naku mũno vyũ keswa mũndũ, kĩtanga ĩndĩ Lipo Junior. Ai, kamana ikakasĩte. Ambĩte nũkũsailĩilye kabisa. Ĩsaa ĩkabroka hivi ya. Ya, ni sawa. Kabisa. Ĩna ĩkĩtaũkĩlania. Ĩnĩngĩ. Ĩkabroka ĩkakasĩte. Vai mũsyanyo wana. Ai, vai mũsyanyo. Kwa hiyo ulikana namba ndi wendete na namba ndi lenge. Aje, nya vai mũndũ twĩthaa twĩ no. Yani wa, vai mũndũ wa mbandi twĩthaa twĩ no. Nyona nĩthikĩĩasya wathi wonthe. Kwa hiyo ulikana namba ndi. Nyomba, nyona nyomba nye. Walito kula kwani ũsu ĩshambi kana mwini. Wewe nĩ sina twakona kĩting'i. Nĩmakona kĩting'i nũndũ nakwa ndi kĩima. But nĩmakona kĩting'i. Serious. But syaku syonthe, na ingĩ nĩ volume 1. Mashambiki, salamu alaikum. Nĩkũtambwa we. You know, sina ũmanyie na pesa. Na ndia, na tunaweza kama no, you wathi na inie na noa. Esa nĩngĩ maese volume 1 ĩsu yakwa. Isi nĩ thai mũlio yi. Kwanza yu, mambo wangu ena magoti nĩ mba matini ise, mba matambwa kana kĩ, tiki nĩ joketa kwe, kwe bahatisha. Yes, volume 1 nĩ kali kabisa. But syonthe na but sya mbe. 10. Sya nana. Nana, yes. No kana kuna tu nyanya. Three ĩyo nokie nakũna mbathi ilĩ, nayo nĩendee na ũlĩkya kĩndũ sianĩe nyanya, nakũna ilĩ, nakũna ingĩ, nĩnongelile ingĩ ilĩ. Iwe ngũnania na kĩsũngũ, nakwĩra yu no ũyũ. Wĩtawa ata ũsu wa kĩsũngũ? Ya kĩsũngũ wĩtawa mũsele mwea. Yaani wĩmelailya mata mũsele wĩ o mwea. Mũsele mwea? Ve vandũ ũkwenda kwina kĩsũngũ ĩ, ĩndĩ winĩte ata ĩndĩ? Lord, forgive us our sins forever and forever. Oh my Lord, we pray in the name of Jesus. Open us the ways and yeah, you release different talents. Oh Lord, oh my Lord. Yaani kĩsũngũ kyo. Wĩna wainongela, wĩna wainongela, wĩna wainongela waze, wĩna wainongela. Tinie na ongela waze kidogo. Nakutinie, ĩndĩ kĩsũngũ kĩ vinende we. But kĩ vinya lakini nye ninete kĩo nati wĩthĩa no kwalawa. Ndio kusema na kwati. Kawaida. Kawaida wewe ni wa msomo. Kawaida ndengu. No, no, nasomia vala ndo nasoma kidogo. Kwanza wasomia SDA kwa tena kwa. Lakini nũndũ wa kwĩtha ĩ ĩtawa entertainment. Entertainment wĩthĩaa nĩ kũtanĩthya. Na kũkũna kĩndũ content yani. Naku twinie vu naku. Nasomie mwiso. Twinie vu naku. Nĩvo ngwenda kĩsũngũ. Hakuna ino unaingala. Naku twinie naku ke sawa. Oh. Lord, forgive us our sins, yani, twagenda isitũ. Forever and forever. Oh my Lord. We pray in the name of Jesus. Yani, atũvingũe nzĩa open. Nĩkwelewa ndũkamelelewe. Yani, nũndũ ũlekasya inengo tofauti. You use different talents. Ai, you release different talents. Ai, ara, kĩsũngũ. All the world. Yani, country. Ndio, ambe. Oh my Lord. Nĩ wathi ũsu na ũtungia ata, wethĩa wĩkie ndeto isu ilikane vu. Na wĩmanya, ai, ĩndĩ nalika. Lakini ĩthĩa yu, yani, yu Kĩsũngũ, enda ũkĩkia kĩũnati nda wĩthĩa ĩ. Ve mũndũ ĩva, kweti andũ, ndinasya, ndinauma mũndũ na ndinaneena naĩ. Ve andũ wĩthĩa namba nene. Ndina ĩla knowledge ĩũlũ mũno. Oh, you beat. Yani, no need wĩthĩe. No ũkenda ĩkalo. Kĩla mũndũ wothe nũkua. Wĩla wakuelewa ĩ. Toinĩte mbloke. Nũkenda kũmona kĩla mũndũ kwa ũkuvĩ. Ani wĩthĩa we kwatĩ kĩla vandũ. Mũkangi wa sũnĩ wa Kĩsũngũ, kyu nũvanganie mũsomi wa Kĩsũngũ kya likwata. Ai. Kũ, kĩu nĩ Kĩsũngũ twa Nick, Nick. Mũndũ na ĩndĩ, Adri. Tali, akambia Sobade ni moto kabisa. Bado nĩwe mwene Sobade. Nĩnyie mwene Sobade. Sobade cho. Sobade. Nĩ wasira maku kare. Sobade. Aye. Sobade. Tinye. Thĩna nge yani sindu cia kuma cia bawe. Atumia asu maela. Isobade ata, Isobade cho. Sobade ti mĩrembo. Mĩrembo, yu nĩ lukira kele tu Sobade. Nũndũ wa kũtheka Sobade, nũndũ wethĩa wĩ mũsiani, nũndũ wethĩa wa request wethĩa wĩ mũsiani. No Sobade. Ai, wa request, ngi mwenye chacha nyie. Ve jamaa kwenda Ethiopia. Kenda ndengu sana indi anakũna vandũ vetawa indi ABC Kĩthimani, Stone Bar. Ĩnakũna kwa Alex. By the way, mama azungie, mama okie nesa. Thank you. Pe mũndũ wĩtawa Mary Ndunge. Mbene sana indi mũsianyo wana imbado. Asante sana. Indi wani mũsianyo wana iwe viwita. Indi ndiye nasoma na kitu. Na ukweli ya nũndũ wa kwĩtha, yani wĩtha ndesia maũndũ ala maku, lakini ve mũndũ ũkwatisye kwĩw'a woo kana kũsisya naĩ. Kana kwĩthĩwa no natide. Yani wĩthĩa ndew'a mũyo no kĩla ũkwĩka. Lakini, mũsianyo wana. Lakini yu vaa ndwĩvo, kana nĩthenye nĩ naw'o. Pengo mũsianyo wana. Ndwĩvo. Wega wĩ naw'o wĩ vandũ vaku. Aye na wana ndingwa kathakame ka kwenda kuoa. Yani ndinaku. Ndingwa kugea hali. Kĩndũ kya mũyo. Jamaa ndo anali mutinda ka mendre kaita si chacha mnati sana indi mwa congratulations aende nesa mũno vyũ indi. Thank you. Anaendelea fiti sana. Kwata nekie nesa kuna video. Ye chacha kona nasa nganga kule chacha tumata kuna video ni chao. Video. Video no kiana. No wira sisovete sia ila kuoneka. Kwa kuna ila sioneka mayu. Pastor, ngala cha masobe. Kesi ale tokita ukaba ule mũsianyo wana. Ye na kwa mama bingo mũsianyo wana ni chokela tumata kuna video chacha. Hizi video. Video ni kuona wa. Lakini pia video. Na pia clip. Clip. Yani, wewe ndoneka house. Anu hawa yu. Igwa Kĩsũngũ nĩ kĩna ona. Sobade. Mũsianyo wana ino ndo Sobade. Asanti. Kwa hiyo ndio unakwene ya mũseo mũno vyũ na twĩgwa mũyo vyũ nũketha indi. Already nĩ nĩ lazima tũkete kwa launch ye bai. Ta kila shabiki. Aye, ta launch ya baba, by the way. Inengire kana makona live mama na kana kweli tena kunia kindu. Chuma chicho ndina thokia wathi sumba kana kwa yundu kamba thoka ingi. Ninga thoka kala mũthenya ii. By the way, tuma baza. Wathi ula umbeka moyo ii. Kwa uke nuke. Ni mwathi utakwela mũndũ. Aje wathi usitiwai. Ni family. Mũndũ wonthe wĩ family na matured. Waletela wa kĩla ninĩte. Na nĩvenda kwona ngũthuthya ona ini. Na sawa, labda nĩtha ũtonyetha wĩ mũgũmbe wa wathinĩ. Kana ũngethwa nĩo. Twĩ ĩmwe kana twĩ ano ĩmwe kana ũyo ĩtina kwa. Yes. Nĩwona? Lakini nĩ message nzeo mũno. Lakini twina mbathi. Sana sana asanii twina mbathi syĩna message. Kĩndũ kĩtatonya ũthela mĩtũkĩ. Kana ngwe kwina wathi wĩthĩa wĩnĩ o mũrembo waku fulani. Kwina wathi wĩnĩ o ũkĩona. Kũu, wĩthĩa no, nĩ ndikĩima, yani ndikĩla kĩima kya kwĩtha ũvithe maũndũ maku ũtonya. No sio. Yeah. Wathi ũkĩo mũndũ ũngĩ wĩva. Wĩ wonza wĩsĩ kwĩthĩa at least wa kwina mbathi itonya ĩtha ĩ. Wĩthĩa ona ĩla ti ũu, inyake mongini maumĩte. Nako mwavinda kĩnikĩti kwa mauma. No ũvindisye. No kwĩtha ninya kyongo na kumya ngingo. Nona? Na tũkametha ve na ngwatanĩo kana tũyeleano. Ĩkĩ ndo tũtonyetha tũtonya meki. Tũtonya ũsonga. Ĩndĩ wasya ũsu w'onthe umaa vu, ũneena uwe? Nĩ, wasya ũsu w'onthe umaa va? Yu walika studio yu wĩthĩa. Wasya ndaina nyawa. Kona vanga kawasya kangĩ na kasolo na ũkaĩthĩa na kasolo ĩtakaenda ĩ. Ĩtakaenda ũsemba no wasya. Ng'ana kasolo kethĩa solo nĩ kũnete bado na wasya wena kwina ũu. Yu ta yu wathi wa mũrembo wini. Ve vandũ wĩsaa kwina, ũkew'a yani. Ĩndĩ kwa kũlya ĩndĩ yani wathi wa kũnwata. Yani ũkethĩa nĩ mũyo mũthei. Akianga. Yaĩ. Ngitaa ĩ tofauti. Vatengemea wasya waku. Ve andũ me wasya wa kwambata wĩ w'oka. Na ve andũ angĩ me wasya wa kũtumba wĩ w'oka. Ĩĩ. Lakini nyie ndũngĩaa Ngai mũvea nũndũ nanengiwe mawasya onthe. Monthe. Na mwongelwa ngitaa ta bonus. Mwongelwa kĩnengo kyonthe, rhythm, solo, bass. Ũkũnaa syonthe? Kĩthembe, yani wĩ vandũ nyenda ũngamĩla. Ewera mama na kana wathũkũmie mbandinĩ. Bado nthũkũmĩte. Wĩna ujuzi wa mbandi, ũthũkũma, kũthũkũma mbandinĩ, ũkethĩa at least ũsoma ũjanja. Kabisa. Nthũkũmĩte mbandi mbingĩ mũno. Ai mbingĩ? Thĩva na thĩva? Ya mbee wathũkũmie thĩva? Bandi yakwa ya mbee vyũ kũthũkũma yaĩ Sanita. Sanita ũmwe? Wa mbee, yu waendie wa. Nakũnaa kwanza nokaa kũna, nakũnaa solo, na ndioka kũna bass. Ai. E volume kyaũ? Akũna wĩva? Nakũna Mwenyongite. Oh, asa mami, Mwenyongite, asa fada. Lakini ve vandũ vathũkũmaa, before nũke kwake, ve vandũ vathũkũmaa kĩlavu kyetawa Paradise Mlolongo. Nakũnie Paradise? Nakũnĩte vyũ. Paradise? Paradise iyo yambĩa wathi yu vau. Ĩndĩ nĩ chacha kwa watene. Yani, aye, nĩ wĩkĩte ovela. Yi, Paradise, vai ĩtina wa kwa Muli. Ĩtina kwa Muli. Ve vandũ vauawa ngũkũ vau. Ĩ, vala vauawa ngũkũ, na katibu ya mbene vavu yu. Yi. Ina thũkũmaa vu, yozoe mũsee ũngĩ, bro, you see cousin kana bro wa mwene connection. Mwangangi. Wa Mwangangi, ehe. Yo ya no saba. Ĩ. O, kũu ya mwe, ya Ndangili sisi. Ai, ĩvinda yu ndĩ ya Ndangili. Okay. Connection ya yakũniwe vyũ mpaka mwiso vyũ. Oh, ya yathelile vyũ. Ya yakũnangiwe. Yani, yu nokie Paradise yũkĩte thaa. Yũkĩte ũthela. Wakũna na mbandi yaku na wakũna, wakĩta kũna ta mũthũkũmi? Ache, naandĩkĩtwe, twandĩkĩtwe vu escort ũla wandĩkĩtwe vau. Oh. Ya, ve mũna wakũna vu etawa Kĩlome. Kĩlome. Ũyũ wakũnangaa vu, nokanethĩana na mũna wangĩ wetawa Kavangi. Kavangi, ehe. Twakunanga, tũikunanga yu. Kandengo. Tũnokie na mboli kana Sanita yu. Ĩĩ. Twathũkũmanga nĩ na Sanita. Ehe. Twoka twathũkũmana nĩ na mũna wangĩ wetawa Kangundo. Kangundo, Nyaunyo? Nyaunyo, ĩĩ. Nyaunyo, ĩĩ. Ehe. Nasyoka ĩngĩ Paradise. Ehe. Lakini wethĩa ngwĩ tũ squad o tũngĩ twa nza, kĩtũnũ sya Chemolo. Ĩĩ, ĩĩ. Ndanzi tũngĩ twa nza. Ehe. Ũnokie nethĩana nĩ na, nasyoka Paradise, ũnokie nethĩana na Kĩlinga yu. Kĩlinga nake aandĩkwa vo kana? Aje. Oh, kũmanya. Kĩlinga okĩte ĩ. O shughuli syake ngotĩa mũna wangĩ wetawa Ndevi Ndevi. Ĩĩ, Ndevi watesa mũkavunza. Ĩĩ, watesa mũkavunza. Yu kwa yu akĩtio mbĩw'a. Evunza. Nye nĩ vu nthĩnĩ yu nĩendee na ina. Ĩĩ. Nũndũ nye nĩnaina verse ya mbee. Ĩĩ. Ngakũna solo. Ũkesa kwosa solo baadaye. Yani ou. Lakini wethĩa yu, ewie nĩ nambatĩte vocals verse ya mbee. Ĩĩ. Asya nũkwenda kamwana kau. Ndatũmanie, watũmie Ndevi, okambĩta. Ĩĩ. Vana twaneena. Yu wokie onayo ndambĩkĩie mũno. Aĩ nakũna kĩmosa kyakwa. Kũu anakũna kĩmosa ĩvinda yu. Ĩĩ, si volume 8. Ĩĩ, naume video. Kwanza anamĩla. Awethĩa Kĩlinga saa isu akianga Kĩlinga mwa. Yu wambĩie twende studio, nĩ nake, yu tũina wa Maleso. Makũna na volume 9. Ĩĩ, volume 9 wa Maleso. Yu twainie mo studio yu. Okay, iye. Au wĩkĩa mpaka mathi studio. Ĩĩ, ambĩkĩie mpaka twathi studio. Ona tũyaga zoezi mĩthenya mbingĩ, twekie mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Na ũnĩ wake twai studio. Makũna wa Maleso, makũna ndumi. Nakũna wa Maleso. Aye, ve Maleso, kana na wĩa ya va. Ĩĩ. Makosi kũkwĩyambĩkĩa. Ĩĩ, ene, ene. Vai wasa wa Njũkũ. Ai, vau wataĩ mũlĩo mwa. Vai wasa wa Ita. Ĩĩ. Wasa wa Ita wa mũndũ wakwa. Ambotina. Kwanza wathi ya mbee, ndikolo wa ũsu wa wasa Njũkũ. Ĩĩ. Wa Njũkũ. Ehe. Mwakũna kĩndũ wethukĩĩsiwe na kwĩw'e kweli yu. Ĩna mbee nĩ sawa. Ngũkũlya, wai wa record studio? Tena i record lakini wana mũkengie na mwanainie. Ũndũ ngwenda wĩa. Ayo ndo natinde. Yani kũkwĩamini. Oh, wa mwe wĩ sawa. Na nĩ sawa, nĩnew'a nĩ sawa. Ĩĩ. So, ona ĩla mwendie studio nake nĩwamanyie nĩko wĩ sawa. Aje, ona ĩla wendie studio ambĩie nĩ sawa. Ehe. So, ĩndĩ wakũna volume 9, nĩmwekalangile mwei kana? Nakũna volume 9, nĩtwakie twakũna ĩngĩ volume 10. Aye, nakũna volume 9, wambandĩkie kĩ manager. Aja. Mwĩthĩe manager we mbandi yu. Na bado wĩkũnaa kwake? Ĩĩ, ndikũna kwake, ndikũna solo stage ya mbee. Ndikũkolika ĩmwe stage yake wa kwina. Wakomana na mwana ũngĩ wetawa Masi wako nasi. Maingĩ. Maingĩ namwĩthĩĩte. Lakini yanauma, ĩmwe maĩ yo mbeenĩ. Wa kĩveti. Lakini amba, wa kĩveti o. Amba uma na eso syoka. Ehe, e mwana wa mũno vyũ. Aĩ mũkũni wa rhythm, tiko? Mũseo. Okay. So, mwathũkũma namo ĩndĩ yu andũ maya ĩndĩ? Twathũkũma nake twaina na Kĩlinga volume 9, 10, 11. Twavikie 11, nĩ. Okay. Ũũ wambĩie nona we ana kasee. Ĩĩ. Ĩndĩ wekalĩwe. No ũthi ũkĩaseũvya mbandi yaku. Lakini waja capital aĩ na thĩna. Ĩĩ. So, nekasokie Mũnati. Wakũna volume 1. Ethĩana na amba ithata. Nathũkũmie Yatta. Nĩwaendie Yatta? Nĩkai naku nenge naku mũndũ ũlotaĩka. Kwa tata? Ĩĩ, nathũkũma kwa tata, tata mbonyo natinde nĩ mũtumĩa. Ndaũsomethya. Ndaũkũna. Lakini ũsu nethĩa ivala ũkĩte ũmalĩ. Ayo, si mũtumĩa. Vala mũkĩte nũkũnwa. Ayo, si. Ũthasĩla vau, by the way. Wesĩla Yatta wĩthaa na ka experience. Nĩw'o? Wakũna kyaũ kwa tata? Yatta nakũnaa solo. Okay. Na ndina wasya mbee. Nĩ stage yĩva yu? Stage wa kelĩ. Okay. Nĩ kana nĩ yu okolika. Ĩĩ, kenda okolika. Na nĩwekalile mũno? Nĩwekalile ũu, e vandũ ailye ũu, akambĩa, "We nũkĩte kũmalĩkya." Wasie mbĩa nũkĩte kũmalĩkya nũndũ wa kwĩtha nĩkũna mbaka mbathi ngakũna ila syake ũkũna. Oh, okay. Na nĩwethaa nini ũsu ketha nĩngĩ makũna, nĩngĩ makũna, nĩngĩ makũna, mamina, ĩsa kũna kyaũ we. Akena kũsomethya. Na wethĩa. Awe ĩsu nĩ ona kala kona ndile ka kwĩtha nĩ manager va, yu wethĩa. Wĩna kalasi? Ona saa ingĩ mbĩa nĩ kuwa speaker nĩ ona ĩnthĩnia. Ĩĩ. Na wethĩa no kũkuĩte lakini. Kwĩna ona ndile waku? Kwĩna mũsiani wa naĩ. Kwa hiyo no thũmie kwa tata kwa kuvĩ. Nĩthũkũmĩte Yatta. Na nekalanga mũno. Nathũkũmangia Yatta. Noka nĩma Yatta, noka nethĩa na solo sita twathũkũmanga nĩ nake. Okay. Na Kĩtema. Yani ila twĩkwatya. Ĩĩ. Ve mbandi ĩngĩ? Yu nĩ kwa solo sita yu nokie na record volume 1. Nũndũ, okay, solo sita wangu nĩ volume 1 yakwa. Ĩĩ. Tende ndela. Tende ndela, tende ndela. Ũyũ wakunĩte. Okay. Na isi warekodi kwa Mike Mteja tu? Ati, isi narekodile John Master. Oh, John Master, mũndũ Utawala. Okay. So, why not? Kwa narekodie volume 2 bado Mũrembo Wini. Avuka John, mbona ya miondo ũngĩ? Ndio ndikusoma kĩndũ. Okay. Wasoma, wĩna experience, kwa wĩthĩa ve syĩndũ mbingĩ waletwa, ũsomete no kama. Ĩĩ. Wini waku nĩ wĩna solo? Wini yakũnĩtwe Kĩtema. Oh, Tsunami, okay. We? Rhythm ĩkakũnwa mwana wĩtawa Boys. Bass ĩkakũnwa Evolo. Ĩĩ. Then ĩkakũnwa nĩ Olumbe. Mathembe asu makine. Tondũ wathi kũnetwa nĩ Kabel kaikakũnwa Mwaniki. Ĩĩ. Ĩna kasea kangĩ ketawa Jackson Mambo. Kau katangĩiwe. Oyu ethaa gospel, nĩ mwĩathĩirwe kaina kambĩe ka. No gospel kabisa. Atangĩiwe vyũ akũla maũndũ. Atangĩiwe. Akũla band vyũ. Ngala twĩnĩte ĩmwe. Lakini wethĩa yu ũseo wa kwĩtha wĩsĩ kĩndũ. Ĩĩ. Ĩndĩ nĩsĩ mawasya onthe yu. Ĩĩ. Wethĩa ũseo wa kwĩtha wĩsĩ kĩndũ. Ĩĩ. Ya video nĩ limini nũndũ wa kwĩtha ninyie. So mwakũna nini isu, mwakũna isu ya nini, Mũrembo Wini. Isu nĩ volume 2 nĩngĩ? Yeah, volume 2. So yu wisye ĩno video kĩni kĩĩ nĩ volume 3. Video ĩla wenda na kuhusu isi yu twasye volume 3. Yu matuku awe kũnwa wathi ũmwe ilĩ itatũ. Ĩĩ. Video kĩni kĩĩ ũnainie nao mawasya? Nyie ninete mawasya asu onthe. Okay, tumbĩa. Ngetumba, ngambata. Ngambata. Yakũnia rhythm. Solo. Aiwe na rhythm. Ai. Rhythm isu avinda kĩni kĩĩ nyie nĩkũnia. Ndolo ndo, ndo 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 ndo. Ngangovethya. Te ro te to te ro te ro te to te ro. Te ro to. Isu nyie ngũnĩte. Ĩ rhythm wewe wewe. Mpaka kwambĩĩsya vonthe kĩndũ kyonthe yu nĩkũnia kau yu. Na solo. Solo yakũnĩtwe nĩ Iramix. Oh, ũnakũĩka Iramix mwendwa? Nakũnĩte kwa Iramix. We, anaumia, mbona kanaumia nesa? Ĩna Mũrembo, ĩna Mtoto wa Songo. Mtoto wa Songo ya mbee. Na ĩndĩ nĩ mũsela wa mwe. Mũsela wa mwe niĩ nĩkũnĩte isu solo. Ũsu umie ndĩ, mũsela wa mwe nĩwende iwe? Mũsela mwe yo yatiye kĩni kĩĩ audio. Oh, okay. Kũu no nĩ volume 3 kwa kuvende na kwa Sengo. No, nende, isu yo ndi, no kusisya. Nyie naso iyo kũna mbathi nana. So nĩenda itialĩtye mbathi ina. Ĩĩ. Nĩkenda isu ĩngĩ mbathi nana. Ĩĩ, wĩthe yu nĩwaitha complete volume 3. Lakini yu noĩse kĩni kĩĩ nũndũ manathĩie, mena interest nayo mũno, nethĩa kana amba malekile video. Ĩndĩ mana, ya kai wangu nasema ĩtha naise kwanza wini amba kwambĩĩa. Wa! Aje Mũrembo Wini ĩvo, video yayo ona yĩthaa ĩvo kuma tene. Ĩ ready? Ĩvo, itialĩtye kaindo kani. Okay. Ĩvo, nosanĩsye vamwe no na video kĩni. Na wenda release ndĩ? Nĩendaa vinda kĩni kĩĩ yamba ũsonganga. Oh, okay. Ndio wĩthĩe at least, no yatũnga. Mashabiki no mambo ĩka. Video yĩ ngalama. Nĩnĩsĩ. Video yĩ ngalama, ningĩ no nginya twĩkase. Ĩĩ. Njo ũsu wonie nekalĩ, wonie namwa, kĩndũ kya mbee nambĩkĩa simũ, nambĩkĩa namba ya simũ. Nĩkatesi kwĩthĩa. Kainesa, kainesa, mashabiki wone nyo mũtumaa tũtaendeea. Mũtumaa tũtaendeea, maya motwĩkya mbee, lakini mwĩvata na ilo. Ĩĩ. Ve jamaa wetu wa Kifalme Management. Kifalme Management. Nomwezi? Ethaa e mũna. Ambia huyu mzee aliandika poa. Ũsu ethaa e mũna. Ake nĩ mbosi yakwa Diamond. Kĩvalume, by the way, ve video walete tha mbosi hiyo. Okay. Anga akethĩwa Obatiwa. Na kwamba kwa. Yu Kĩvalume, Choche embĩa ready, ĩla video wamwĩta ũkamwosea. Yu no mwosee yu. Yes. Nĩ kana yĩta ĩsonga nesa mũno vyũ. Kũ Kĩvalume, ũsu nĩ supporter mũnene vyũ wa wathi wa Kamba. Ti we weka. Kabisa. Nyo nakwa nyie kĩnengo kyakwa nĩwosa. Ama Kĩvalume twamanyanĩte mbee ĩvinda tene vyũ. Nĩ nzamba ĩthaa yĩ fiti kabisa. Ile selector. Ile selector. Hata ingawa selector no kwa maduko andi. Ina sasa mzee selector. Oh, we. Ila waza kana nona dide na mũsiani wana. Ena mũsiani wana. Ayo sio la mwana wako. Sio wa santa. Sinde thĩna. Ũsu twambĩa mbandi. Twambĩa zero. Kabisa. Ndiye mwana witũ. Wow. Kavita ngethesie Chachana sana, ĩndĩ wĩmũkũlya kana nĩwĩsĩ Benson Mũtũnga Kĩmeu, nũndũ mwana ũsu amũtambũa sana. Benson Mũtũnga wa Kĩmeu. Benson Mũtũnga Kĩmeu nĩ mũtũi. Yosi no ũtavya we kweli mwana adide ũsu aitona. Kũu ũsu nĩwĩsĩ kĩnengo kyaku kĩla kyumĩte. Ayo ũsu wĩsĩ. Okay. La mwalimu. Pete maitwa Mbole Junior, mũtangazi sakwa. Mbole Junior nĩ mwana. Methena kalunguni kabisa. Thank you, thank you. Cornelius Makau akambia nthĩnĩ wa mĩtambonĩ kabisa. Samido akambia nthĩnĩ wa live, saili, kana indi asaili kusaili. Nĩweza mwena akoma mashabiki. Mũndũ me fiti. Kabisa show sawa vyũ ĩndĩ, ngezi Miriam Kamba Queen. Ekuangala kwa kũndũ kwĩtawa Kibwezi. Miriam Kamba Queen nĩ mwezi mũno vyũ. Mbendi aketheke sana ngala kwa kũndũ kwĩtawa Kibwezi. Besa wakwa mũno vyũ mwana, madam ũsu ĩndĩ. Aya, twĩ vaa mũno twa mũndũ wĩ mũkangi wa uji kabisa. Mũkangi wa uji vaa kweza kwĩ. Sio shabiki ndamu ũsu. Wĩsĩ vai kĩndũ kĩ mũyo ta ĩ. Neno, ndineno kweli yu. Vai kĩndũ kĩ mũyo ta ũneta, wĩsĩ nesa kana wĩna wathi mũseo. Wĩsĩ, ve kĩndũ mwana ona ũkethĩa wasisi ũkethĩa mwana wake twa kwĩ force. Lakini Chacha tũsi force ya. Kama ngoro kwa kweli wĩsĩ kwina. Ayo no kweli. Kĩndũ kĩseo ĩ. Wasa kĩ force tagwa. Lakini yani wĩna chona ndwĩ la speed. Alafu ndu wambombelesye yu experience ĩla nayo. Ona ndũ lako thono kuno kĩndũ kĩsovetwo. Ũndũ wĩsĩ maũnjanja make lakini kyonthe so far. Nakwa ndiendaa kũna kĩndũ kĩilye naĩ. Pesa yani, kava nasya kava nga take time. Kwĩ kũna kĩndũ kĩilye naĩ. Kana nĩlaie kĩndũ kĩilye naĩ. Nũndũ kĩndũ wamina ũlekya online. Kĩkĩkalaa myaka. Oh. Kĩkesa kũla. Nona. So wona wamba ona ĩnĩ vandũ vaku. Wamba naĩ ũkw'a ĩthĩa kĩilye ũu. Kũu no nginya weke kĩndũ. Kava ũka take time. Ndũkakũlye andũ measya ata, kana nũndũ wa kũseleva. Take time lakini make sure nakyo kĩla ũkũna no kĩndũ kĩseo. Good. Ũkĩle kaseo mũno vyũ na nĩngĩ. Naku yu ona neka masabu ma experience ĩla wambelesya kwĩana, nũndũ thiũkĩta na mbandi singĩvĩte yu. So far naku yu nĩwĩsĩ maũnjanja mayo. Paa pailese kwa paa. Ayo no kweli. Ona speaker ũkavya nĩwĩsĩ ũndũ weleka. Speaker ĩkavya ona ĩ. Ĩrĩa ve kĩndũ kĩthaa kĩna issue, ona ngĩwa kya mboka ũndũ. Ũkala ve wĩ kyo kĩna. Ũkasya kwĩ vandũ valikate. Kana ngitaa ĩnakũnwa naĩ no wasye. We, ngitaa ĩsu yeka ata kana wene siri. Walela wĩsĩ kĩla kĩndũ. Wĩna ũjanja wa wathi kũkuvĩ yu. So far. Experience yayo kĩla kĩndũ. Kwa kuvĩ experience. Ũtĩtĩa wĩa kwaku ndũkethĩa nzika. Tũkaa tũkakũna syĩndũ. Kana mama confirm, ndamekia. Pesa ngine kalo vaa nĩthukĩĩsye ovini yaku. Ĩla waĩ vaa mũtongoi. Ĩla waĩ live. We. Wa. Vandũ vyo ngita. Ayo, yo, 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 yo. Kũu ĩla ũkwenda ũriva. Ĩla ũkwenda ũriva, ĩla ũkwenda kũmea no ndo ike, wĩthukĩĩsye. Oh, yo, yo, yo. Na ũyu? Ayo, sawa. Akuni maku na ũyu, ĩla wĩna moyo. Baby, na wako na kĩlavu kya twa ngutani. Nũlikana? Ave ngutani. Kwanza ũnangĩte mũno kwanza. Mũlolongo ngũnĩte mũno. Ngutani. Mwana sio ũguo. Mwana mũkethie mũno biũ. Avo. Avo no vala kĩtio vĩndwa biashara wethĩa ningĩ. Okay. Ngendaa au. Ĩ, nĩngĩ. Okay. Ko, abai no, nĩngũrikana vile noka, ngindwese, noka arunga sisi. Oka, inona. Oka, wesa malagu. Good. So, twisonga na mbee mũno ichacha. Akuni maku na ũyu. Akuni makwa monthe nĩ aingĩ. Ndũtambo, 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 squad waku. Stage ya mbee. Rhythmist. Kasio kino kuna rhythm. Kuna rhythm. Ve mwana wĩtawa Katuni ũyũ ũkũnaa mbenzi. Katuni? Saingi, vate vo. Katuni nĩ mwĩsĩ? Ve mwana wĩtawa Kiseva. No rhythm. Kiseve? Kiseve. Ethaa akũnaa rhythm, no kũnaa mbenzi, no kũnaa solo. Na ve drama. Drama, ve mwana wĩtawa Kasaluo. Kasaluo nĩ mwĩsĩ vyũ, vyũ. Kasaluo etha ndevo. Ve mwana wĩtawa Kasesa, ingi Kasesa etha ndevo. Yaani drama nye isu ndũkũlasya, isu angĩ methĩaa mena onatide. Wĩthĩa yola maku. Okay. Na ĩndĩ wĩ matonya solo ĩndĩ? Nĩ matonya solo, ve vocals. Ve mwana wĩtawa Kitai. Kitai nĩ mwĩsĩ? Okay. Aya, ĩla Kitai ndevo. Ve kamwana kangĩ bado ninao nako. Ani metha mese matisa kusyonthe vyũ. Vai thĩna. Nĩ ona tũkai studio, ona tũkaiva. Na wĩthĩa bora wĩna wasya. Nĩ ũkũkua. Labda wĩthe winĩte main, kana winĩte kwambata. Vai vandũ ndaũngamĩlaa. Kwĩla winaa main, ĩno nambate. Okay. Ĩla winaa kũtumba. Ĩĩ. Ĩla winaa kwambata. Kwambata, no nĩtumbe. Ai, angumai. Uwe kwa kumba ngitani ungamua. Aje. Bandi ala ungama. Melody yakwa vai wasya ndaina. Ĩĩ. Inasia mbee mũvea nũndũ wa yu. Ĩĩ. We, ngita isu avundiwe no. Ngitaa nĩvundianaw'a. Ngitaa kĩndũ kĩthaa kĩ nthakamenĩ, nũndũ kĩndũ kĩtathukĩĩsya. Nyie ona ũkaumya wayu, na ndĩthukĩĩsye nalĩtwa ũkwa warĩlĩtwe vana. Ĩĩ. Ĩw'a nakwa, no kambambĩa mũnuka nalĩtwa kwosio vala ũu. Ĩĩ. Ai. Nzĩ no sani vai. Vai mũndũ wa mũnini ũkewe mũndũ akwa kũnĩla va. Aye, ngitaa ũkĩtaa ũsisya. Nĩtha wĩna interest ĩsu na wĩna kĩnengo kĩu. Ĩĩ. Ĩthĩaa lazima ũmanye. Nũndũ yu wathĩta yu waumwa vava, ũtonetw'e mũndũ wĩsĩ, ĩla wasoie kwonw'a. Ĩĩ. Walĩtwa kwatya wonw'a. Lakini ĩla wasoie kũkĩta ĩthukĩĩsyu, Ĩĩ. ũkamanya twĩ key fulani, ĩla key G, nĩ key F, nĩ key E, nĩ key D. Ĩĩ. Vala yu aĩ perfect kabisa nĩ va, katika kũtunga, kũkũna ngitaa, kwĩka ata, creativity, content, kĩla yu akwasya nyi vaa, vaa mũkũlũ wakwa nĩ thangale, kwa nĩ vona yu nĩ. Syonthe nĩ thaa nĩ sawa. Ai. Ĩva no nĩw'aa nĩ sawa. Kenda nĩ kwina wĩ sawa kyaũ. Vai vala wĩthĩawa wasya, ani vai kĩtheo nĩ kwakwa. Nya vai vandũ nĩthaa nĩ sawa. Lakini yu sana sana yu mũno vyũ. Ĩĩ. Wĩthĩaa nĩ solo. Mwendete solo mũno vyũ. Solo isu nĩmyendete vyũ. Nũndũ no ũkũna solo na ĩva. Ona wathi wa kũnũ. Ĩĩ. Ndio midi kũmbania. Wewe wĩvata kwenjwa ngitaa. Na nĩ ĩthukĩĩsya ĩ. Ũkwĩta ĩthukĩĩsya tu. Ĩĩ. Amanya vu nũkwete o vana. Ĩĩ. Aende kĩthĩinga na yu. Solo rhythm. Kwa hivyo wewe unapenda tu gitaa. Basi, yani unapenda gitaa kwa. Na vocals kwanza ũkwina yu nĩ vata yakwe mũno. Nũndũ nyie wĩvasya ndaina. Na wasya ũla wetwa ina no nina. Ĩĩ. Ona ũle kwina takwa. Ona kaina wathi, nalete ina wathi winĩte. Ĩĩ. Ethwa matha winĩlĩte o vana. Ĩĩ. Naende wĩlika vo. Akavoki kalika. Twĩlika vo. Kwanza wale kazi ya mwana ũsu. Ĩĩ. Lakini wĩsethĩa nĩkĩũpea ũndũ ninaa nĩkĩ. Okay. Okay, good. Kau nĩ kasio. We, eka kĩlinga pe mũndũ wa mambatia kwake, ũmwĩ recording. Ĩ mbandi ingĩ mbingĩ o vaa nthĩ. Ũmainĩte wasya? Vyũ mbingĩ mũno. Ĩndĩ we, wĩna tisa mũtaya nyata. Ũkw'a andũ aingĩ makũlasya ũu. Ĩĩ. Ona makũlya yu maikũlya, mpaka ona video ĩno nalekya yu, nonete comment isu mbingĩ. Ona Kaloki, ve jamaa twasendi Kaloki tũtangasaa nake. Kaloki nĩ mwese. Anambĩie ĩndĩ, na mbona nenda ĩkala tisa? Tondũ kũlany'a na tisa. Ona mwinĩla wenyu. Andũ aingĩ maasya ũu. Lakini wĩsĩ yu ndimanya. Ĩĩ. Kwa kuvĩ we ndo mũtaya kwa. Yani, kwa kuvĩ yu. Ĩla twĩlene kĩwathi. Yani tisa ĩ mwana wakwa. Ĩĩ. Yani mwana. Pyo. Tũmbongaa. Okay. Na tũkũnaa maũndũ. Lakini kĩla kĩvo, ĩla ũndũ twĩlene yu, labda kĩwathi. Okay, wathi. Nũndũ kũmũtavya neno mũno, nĩngĩ ona sula, rasta. Ĩsĩ andũ monaa ũu nĩkĩ? Kũtheo kwe, nũndũ mwĩkala mwĩ wathi wĩndĩ we. Ĩndĩ kũmatesa ĩkala ũndũ kethĩa. Andũ maasya ũu, lakini nũseo. Kwe, ũnoke wavw'anene amo, kwa ti kĩng'ei. Ĩĩ. Mbona ti mũthũku? Ti mũthũku. Mbona ti mũndũ mũthũku? Wewe wavw'anene onangania. Ĩĩ. Vai nũndũ. Okay. So long as you're fit. Kwĩ nake yu aketha ĩw'ũ. Ĩĩ. Ĩw'ũ ũu. Ĩthĩa ndew'a mũyo. Wow. Kana nyie nakwa ndiethwa ndiw'a mũyo. Ĩĩ. Lakini wĩthĩa nditonya ũmanya. Vau nĩwona nĩ kĩndũ ũtesĩ. Nyie nakwa nĩ au ngaseng'a. Ĩĩ. Now that we know ujanja wa kũvanga wathi, kĩndũ kya mbee nĩwambĩa wĩ manager wa Kĩlinga, wĩ manager wa Queens, mbingĩ na experience nayo. Ndansi zile ata sya mũkondo wa sikũkũ nĩkwona yu kumĩlĩlya ũnene sikũkũ nthei kũsonga ũu. Ũtangaza ndansi syaku sya sikũkũ yonthe, kana wĩthĩe yu ta mama, vala makwĩthĩa. Ndansi syakwa sya sikũkũ. Mashabiki syĩ vo. Ĩĩ. Na nũndũ nĩnaĩ na tũmaũndũ tũnaĩ mbingĩsĩte mũno. Nĩnasya eka nĩvangĩthya, ndikaĩvany'a. Ĩĩ. Kwa hiyo matukũ 24, ti 24 ĩ? Ĩĩ, wakatatũ. Tĩkĩka kĩmongi. Ĩĩ. Ti Yesu. Ĩĩ. Tũketha vaa Mũlolongo, vandũ vetawa Big Brothers, Phase 3 kwa Alex. Ĩĩ. Wa Tam Benz. Matukũ 24. Ĩĩ. Wĩoo. Tũkasomethya vu? Ĩĩ, tũketha twĩ vau, tũkaĩa ndengũ vau. Ndengũ tũkaya vu? Mpaka kwakya. Ĩĩ. Tũchafuĩte masafishĩte. Ĩĩ. Yaani, o mwachafua, tũkasafisha. Tũkasafisha. Vate mũsiani wa naĩ. Matukũ 25. Tũketha Masakũ. Masakũ? Ĩĩ, paa Masakũ. Ũkakũnĩa paa Masakũ 25? Ĩĩ. Vandũ vetawa ata? Tũketha vaa Mwezi ngũoka mwa. Macha Dishes. Mwezi mwa. Vaa ĩtina wa Ngoma vaa redioni. Ĩkanisa ĩĩ ĩthaa vaa Cathedral. Ĩĩ. Vaa Naivas, roundabout ya Naivas. Ĩĩ, vaa Huduma Center, Absa, kyaũ. Ĩĩ. Area kau. Ĩĩ, Huduma Center. Ona vaa ve Huduma Center. Ĩĩ. Ĩtina wa building ya Huduma Center, kalelo kau. Ĩĩ. O kau, ona wĩ vu Huduma Center. Kĩlavu kĩu. Wake, wambe yeta wara malikanye. Kĩlavu. Kĩtawa Macha Ĩĩ. Dishes, kana Vibes. Mache Vibes and Dishes. Kwa kandi. Ku 25 kĩtha kĩndũ kĩkambĩa. Vau, twĩtha vu 25 yu tũkaĩa ndengũ mwiso. Na va radio nĩ kĩletwo vu. Ngetha radio na ngoma nĩ sembere. Vau tũkakũna syĩndũ. All right. 26. 26 nũndũ wĩthaa wĩ na ũmeme na ngũmi mbingĩ. Wewe ũthambaa nthĩ. Ngetha no nginya twamũitũka. Alanga nũkamĩwona. Aiwe. Ũketha nĩ nyake mongi. Metha ronaldo maolelo kũsosola. Lakini wĩthĩa ndiye vaina thĩna. Okay. Wĩthĩa wĩtengemea wĩva. Kwenda ĩu, 27. Ici ingĩ syonthe sya 27. Ngũmũ update ya. Nĩkwĩthĩwa ya update kwa. Kĩtaiatĩĩa vau. Page-inĩ yakwa. Mwaka ngũmũtavya vala tũyũkĩlĩla. Ve vala tũyũkĩlĩla. Oh, ĩĩ. Nĩkenda ĩtukũ ĩmwe. Kwĩ vandũ na vangi ona mamaku mbone ovu kwĩ. Ĩtukũ ĩmwe tũkaĩa mũsyĩ. Oh, okay. Kũu nũkakũna area ya kwenyu kana at least andũ makĩla mwaka na. Tũkakĩlĩla mũsyĩ. Twakĩla mwaka, ĩtukũ ĩmwe tũkambĩĩa mwaka mũsyĩ. That's good. Kĩndũ kĩ sawa kabisa. Kũu tũsongete nesa. Mwaka nĩ vala ngwenda mũvanga. Nĩngũmũvanga vala tũkĩlĩla mwaka. Atĩ updates syakwa. Nĩw'o kwĩtha twĩlikane kana. No nĩ mindo, Facebook, we verified. Ĩsi nĩ nĩvĩtwe. Ndi. Nĩ mwĩve Facebook. Ĩĩ, nĩ verified, ũketha yĩ na tick. Nĩ wakwa ndikwa tick, blue tick, na mwena blue tick. Ai, ndi mwena blue tick. Ai, no kuwasa Ngai. Wangawaza. Wangawaza kuwasa Ngai. Tũtavye nini, tũtavye Facebook kwĩtwa ata? Facebook wakaitwa Chacha Munati. Chacha Munati. Munati de. Yaani wenda Chacha Munati. Andĩkwa Chacha Munati. Ĩla wona ina katiki vaya mwiso. Tiki ya blue. Ai, mwana wende. Ĩla imaanisha kana kaive. Wamina wĩthĩa vu wĩthĩa Chacha, vau wĩsisya syĩndũ syake vau ũkethĩa kĩla. Ĩla ĩna katiki ka mbuluu, ĩla ĩngĩ wona ĩngĩ mbona ũkwĩta ĩte na katiki ka mbuluu, ĩsu ti yakwa. Ĩsu yaĩkwete ngoma kwa vangu ĩna blue tick. Ndiaĩsa ĩtha na blue tick. Na nĩ mbesa mbingĩ. Wĩthĩa no natide, no tio wĩvĩie kenda. Nengĩ ndiĩsĩ. Ai. Alex Mutua ambĩa vaa, vai mũsyaĩ nyũmba naĩ, tuo vaa mũlolongo ndani sana kabisa Chacha Munati. Ito Alex Mutua ambĩa vai mũsyaĩ nyũmba naĩ. Asante sana. Me mũlolongo matausanya na imbani. Aya, ve jamaa wĩtawa Eni, madam wĩtawa Eni Kyle. Mbene sama noni veta nake mũno vyũ kwanza, ona kala mpya ka mganga nĩ kavyũ. Ve wathi wa mganga? Ve wathi wa Doctor Tina. Oh. Ti kũmaanisha mganga. Nĩ ndakĩtalĩ. Oh. Doctor Tina. Andũ maetiwe matethasya ala angĩ. Na kuyo wona ta mganga. Etawa Doctor Tina. Amaithaa mũsyaĩ wa naĩ. Aye, wĩ mũsyaĩ wa naĩ kana mũtimbalani wa malomo, nengĩ umĩte. Kethĩa ndengũ isu, kethĩa ndengũ isu mũno veta Sebastian K, na ine kambia na ũmanie na Olympic, na natwĩka shambiki. Thank you. Mũkangi wa uje nthĩna mĩtambonĩ kabisa, ĩndĩ mbee tũsongete ĩmwe nthĩnĩ wa kabisa, nthĩnĩ wa mĩtambonĩ. Kelvin Mweke nĩ ngwoni ĩngĩ bado. Memkethise Kamba Queen, kama kawa, Kamba Queen, aketheke sana. Kamba Queen mũnana wakwa sana. Asante. Asambiki lazima ndikete nesa mũno vyũ. Twende na ũsonga ĩndĩ tũminũkĩlĩlye nĩkwĩtha masaa mathi vyũ. Yu nĩ kũmina yu. Na nũndũ kũmina ĩ. Nakalũlika vau kana ngũnyũ nũtwĩkaa yu. Tũimina twamba tũwĩtie Facebook tu. Facebook tũwetie. Ĩĩ, nĩ Chacha Munati. Nĩ Chacha Munati. Wekĩa Chacha Munati. Ĩĩ. Wona yokela ĩna kyũngũngũ. Ĩĩ. Mbee. Ĩĩ. Lena kyũngũngũ. Ĩ kyũngũngũ ĩthaa ĩna vinya kyo ĩtikwĩa Chacha Munati. Ĩĩ. Kyũngũngũ. Na ĩkũna tiki vaya mbuluu vaya mwiso. Ĩĩ. Ĩsyo yakwa. Nthĩnĩ wa YouTube, vala vatumasya mbesa. YouTube ĩthaa yo Chacha Munati mbaa. Chacha Munati. Chacha Munati. Wandĩka Chacha Munati. Vala wona yumĩla video ya kipindi kĩnĩkĩ. Ĩĩ. Na mũsyĩ vu syonthe. Syonthe syĩ vau. Ĩĩ. Good. Aya. Na ũkene mũvange nesa ona ũkaisye, wĩsĩ nũthasya ũnini wĩa mũvange. Ũkasisya ici syonthe ona mbathi syĩkĩtwe. Ona kũnũ kwona kweli vena ka nini kana kathelo kasio ketha ka golden nesa. Kona ũkavani we nesa ũkavana wĩ ũkethĩa, yes. Wethĩa wĩ mũseo. Ũkethĩa wathi wa mũtembo wini. Wethukĩĩsya wamina wĩ ngũnĩa simũ ndavye. Ya Ngai. Kweli. Video ici nĩmwetete. Ĩĩ. Kwanza kana maize mũtembo wini ĩ views yanata. Mwana wathi sio ndi. Mũtembo wini, mũtembo wini nĩmekĩte round ile. Nĩ mwathi ĩ. Nĩ mwathi nĩ na kĩla mũthenya. Lazima nĩthukĩĩsye. Mũtembo wini nĩmekĩte round ile. Okay. Nambia wĩkia wa mbee ndatĩka 20. Wĩ wa ndatĩka 10 na ũkũna times 2. Nĩkĩ? Nĩ itumi. Wena 62K? Yes. Wĩ wambikisye watch time yakwa, watumia watch time yakwa yĩkasa. Yĩkale yosele, na yosele. Kwena vo YouTube yandĩvie tene, ndaĩkia video. So yona mbiona namba ĩthĩa namba. Ĩĩ. Aiko tevangĩte vyũ kwanza. Mũtembo wini kweli nĩngwona vaa nĩ mbathi nilĩ. Nakũnile. Yambe ya ndatĩka 20. Nakũnia ndatĩka 20. Wĩ wa ndatĩka 10 nakũna times 2. Ĩĩ. Yaani, mwana ndĩvangĩte. 126K, video kĩnĩkĩ? Video kĩnĩkĩ audio. Ya sema. Na video bado thukita 3K na yumĩra 2 weeks. Ai, mwenye mwende nesa mwanake. Mũsele wa Mwea nawona. Nĩ mũsele wa Mwea ngathaũka ũndũ wa kĩsũngũ. Nĩnamanyaa nĩwe wĩva. Mũsele Mwea. Ĩĩ. Ĩla mũsele Mwea, yani memelelw'a mata mũsele wĩ o Mwea. Yani ũndũ ũmwe kĩla kyaku wĩ nakyo, yani ve mũndũ ũkũkĩmelelya mata. Ĩĩ. Ũkĩ o mũũndanĩ, yani ũndũ ũmwe ũimelelya mata mũsele wĩ Mwea mũũndanĩ. Ĩĩ. Na ti mũĩmĩe. Ũkwatya, wona na ũmelelya mata. Ĩĩ, wona nete kyaũyo. Yani namaanisha ĩ. Ũwe na kĩla kyaku. Ĩĩ. Lakini ve mũndũ wenda ũkĩkyenda na kũkĩmelelya mata. Oh, ĩĩ. Kũu Ngai asiasya kethĩa kĩ kya ũmelelya mata. Ĩĩ. Ena ũndũ mũndũ imelelya mata mũsela wĩ o Mwea mũũndanĩ. Ĩĩ. Na ti mũĩmĩe. Ĩĩ. Andũ ĩsu ũka ũkende. Ũtonya ũkoka no ũkathi oou. Yaani, ndo mwiso wa Ĩkeki. Mwiso wa Ĩkeki. Ĩkeki? Ya volume 1. Ĩkeki nĩ kyaũ? Mwiso wa Ĩkeki. Manye. Hey. Aya. Iwe ya Mũlalu. Ĩĩ, ve Iwe ya Mũlalu. Kutimiza Ahadi. Kutimiza Ahadi, isu volume 1, isu syonthe watianĩsye vi itatũ. Kova, volume 1. Kova wavoisye. Kwa voisye ndambi. Isu ya volume 2. Nakola. Nakola mbathi sya kwĩsa. Kwa kuma isu nĩsyo mbathi sya kwĩndĩ kana syĩ vau nthĩnĩ. Walika nthĩnĩ wa YouTube. Syonthe ũkenele tu. Syatianĩte vau. Nũsyona. Kabisa nũsyona ĩndĩ mana ĩndĩ. Maũndũ me fit kabisa. Twimini wĩlĩla mũndũ ĩchacha ĩndĩ. Namba ya simũ tũnenganie tu. Nĩtũnengana ĩngĩ ya kelĩ kana ya mwisho kabisa. Nũnenganie. Tũtavye ĩndĩ ũtũmbanĩsye kyaũ next. Nĩ sawa tuonie video nzeo, tuonie kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa. Next nĩ audio kana nĩ video? Nĩna maũndũ maingĩ. Audio ila syĩvo mbee, tũkakwatĩlĩlya audio yu. Ĩĩ. Already wa record? Kana audio nĩ recordĩte already. Lakini ngĩtete ũkwata. Ĩĩ. Ai, yu tũkakwatĩlĩlya audio nĩ mbingĩ. Sio audio nĩ mbingĩ. Ano kwenda support? Support kwanza, nenge yu ata support kwa ve kĩndũ twendesi. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ akakwĩa no kwenda kũrekodi audio ĩngĩ bado no record. Wewe na mbathi sya ndale sitialĩte yu ũtarekodiĩte. Ai, mbathi ila syĩ nyũmba ona kũitalĩka. Avukwela. Ai. Avukwela me nyũmba. Kũitalĩka. Na nĩthiũkie kuo 200 na. Kuko kupendi enda ona nyunje ngetha na mbesa ngakwe one amaka kwa ira. Yani la ni shia lono kuna wathi ũkathi. Ni alondi 200 na kĩndũ. 200 na kĩndũ. Nĩ ukweli, ukweli wa mambo. Ĩĩ. Ĩka kwĩta ũneena. Yaani wale kuita mwaka ũsu tũkwata 2026 w'onthe. Ndazoli ya buku nĩmetunge. Ĩĩ. Na bado ĩla baingĩ syoka. Na bado baingĩ. Ĩĩ. Ona mume wa uno utunge. Iyo ngwenda mboleje i videos. Ĩĩ. Ngwenda mboleje videos mbingĩ. Mũrembo wini eyo gete video. Ĩĩ. Ve wathi wĩtawa Doctor T na bado na wona roleja video. Ĩĩ. Mbathi syatianĩte vu mbingĩ mpaka ona vosya, kwa vosya ndambi. Ĩĩ. Vaselina. Mbandi yaku nĩsyaĩte kwanza, ndinesa kwetwa. Nũsyaĩtwa mbandi ingĩ. Mbandi yakwa? Ĩĩ. Mbandi yakwa ndĩna mbosya. Okay. Lakini yu ĩvo. Lakini we mentor wa tũmeni twingĩ. Eve tũsee tũkĩte twingĩ mũno. Ngamba iya tũweta tũkambia kwasya. Ai, ndiye kweli kwenda twakasya. Naumia kwakwa, naumia kwake. Ĩĩ. Ĩĩ. Lakini ũsu nĩsime mbandi syĩvo ila mũmentor. Nĩvo tũkĩte, nĩvo tũkĩte. Wĩsĩte ndĩ. Ĩtũkĩte. Ĩĩ. Ĩtũkĩte tũkũna syĩndũ. Ĩĩ. Na mũndũ ena, maybe kameni kekwenda kwambĩĩsya, nĩkenda ũlikana onaku. Na pena mwana ũsu kana kenda ũkaelesya maũjanja asu ma mũthemba ũsu. Nĩndivangũa wasa nũndũ nya. Ĩĩ. Ĩla thĩna wa mbandi na avona nya. Ĩĩ. Ĩsĩ andũ akw'a asanii ala meyu, maumĩlo yu. Ĩĩ. Na ethĩa na challenges sya mbandi. Mbandi ya ĩsaa ti tene? Aya. Eh? Ve challenges sya mbandi. No twasĩlĩte challenges. Ĩĩ. So, ve vandũ wĩthaa. Ũsialĩtye? Ĩsĩ ana mama. Ĩĩ. So, oyu. Maũndũ me laisi. Ĩĩ. Yũla wethĩanĩte mbandi vaya ĩtina yu, ĩĩ, ũtonya kwĩka kana challenge kĩthaa vo. Kana kũtiwa soko nĩ mwene mbandi. Ya, ũkamba, nyene nĩthiĩte Mwingĩ. Mwambie umie Mwingĩ na mao. Ĩĩ, ngoma kuma Mwingĩ avo, mpaka Mũlolongo. Mpaka Mũlolongo. Ĩĩ. Waina mũla, mwaimeana? Ngaimba mao. Mwaimeana? Twaimena, mũna wetawa Masai Musa Kasioki. Masai nĩ mwĩsĩ? Ve mũna wetawa Mũkolo Kasioki wetiwe, ve mũna ũngĩ wetawa Kĩthekei, mũna ũngĩ wetawa, twaimena ĩtano. Ĩĩ, mama Masai nake no wona maũndũ. Mpaka no mwengine no sawa Ngai nũkũmũtethya we. Aye no kweli. Mama Masai nĩ wona maũndũ mwa. Ngai amũtethye. Ũguo wasa mwana ũtesĩlĩte maishani asu. Pesa no kĩva kwongeja by the way. Mana vyũ na mweni ba. Nĩ mũna mũseo. Yani wĩthĩaa no nginya wambĩsĩla tũmaũndũnĩ tũmwe. Ĩĩ. Ũtesĩlĩte maũndũnĩ momwe ũkaũka give up. Ĩĩ. Ona. Wa give up, wĩthĩaa vai kĩndũ endeesye. Lakini wĩsĩlĩte maũndũnĩ momwe nĩwamba ũlikana ĩngĩ vala vaumĩte, ũkethĩa no wĩkasie. Ĩĩ. Nĩwĩkwa kyaĩ kyaũ kĩnzange wala ũkũya, na kĩla kĩndũ kyonthe weeyĩea na syĩndũ sya ũima, ĩsũngĩa makũlyo na ũima mwingĩ mũno vyũ. Na waithukĩĩsya kana wĩna mwanamuziki kwenda kwĩana, kana ũkwenda kwambĩĩsya wathi, nĩkwatĩ nĩ sure vyũ nĩwakwata kĩndũ kya vata mũno vyũ, kana wakwata ĩndĩ advice nzeo mũno vyũ, ũndũ waĩle kwambĩĩsya maũndũ. Twaa maũndũ o mbola ndũkethe na haraka, na andũ nĩmesĩ maũndũ methaa mavindĩtye. Kĩla namanya nĩkyo kĩu, kĩla kĩu kũkua yu ũmũnthĩ. Kana andũ nĩmethaa mesĩ maũndũ maingĩ, na makĩtaa ũtũlĩa. Ũu ndũkatinda wa kũnoka, ndũkamokethe kũu kw'onthe Kenya yonthe. Vai mũndũ ũtesĩ. No kweli, no kweli. So, maũndũ me fiti kabisa, vate mũsanyo wa naĩ, tũiminũkĩle kĩlungu ĩndĩ kabisa. Namba ya simũ nĩwe ũnengane kana ĩndĩ, wĩsĩ kwĩthĩa. Na ĩndĩ, wambĩa no kũno bado, anytime. Namba yakwa nyĩthaa ĩsu yĩthaa available. Ĩĩ. Facebook, WhatsApp, kĩla vandũ yonthe ĩsu yĩthaa ĩkoli. Yani yĩthaa available. Ĩĩ. 0708 20 20 28. Ĩla bado. Aya, ketha after, twela vainda mba post ingi. Tela vaini, tela vaini kana tulike indi. O kidogo tu, kana nĩ mose. Wĩ mũsianyo, wĩ mũsianyo. Ngwĩthĩa ve mũsianyo wa naĩ tu. Kabisa. Ũndũ vaa nĩmekwambĩa kwĩtha ve na mũsianyo wa naĩ. Naĩ, naĩ. Aya, ete. 07. 0708. 2020. 2020 28. Yani, 2020 mpaka 2028. 0708 2020 28. Ndĩlĩ vaini ndikethe. Ndikamũvovonye 2020 20. Ndi, 2020 oye. Namba ya kĩchache nĩ isu. 0708 2020 28. Namba isu kata laisi mũno kwa na thĩna. Raskaro kuma kana kusana ngune. Kaitwa Rasta baby, mbea no keje mũno vyũ kabisa. Kanini wa mũtwe na wa mbea keje chacha mũno vyũ. Na mwezi jambi ya wabyo. Nĩvata na kuka mrembo wini. Kentech. Ai, Kentech eva, ngetha cha mũno vyũ. Mwezi. No mwezi? Ala mũlolongo. Ini boss yakwa na mũno vyũ. Mũno. Kentech. Zengolo. Susan Wavinya akambĩa, Mr. Jack ateke sana. Mũkangi wa sono washia wathi waku mũno vyũ vaa ĩndĩ. Mũndũ ĩndĩ Chelsea Maureen akambĩa mwana ũsu nĩ mwana ũsu mũsamiati yu. Ĩlikuwa ina misamiati. Ĩthĩa no unatide. Unatide. Muulize kama ako na, anataka dancer. Ita Shalim Mwaz. Vena thĩna. Dancer tunataka. Nĩtũkwenda tu. Tunataka madancers wengi sana zaidi. But wewe unawazizia yu dancers ila nzongete ase follow mwako, isu ya winda kiniki. Na ndonio. Masi ndiamona bana. Wenda ũkethĩa wakilya. Ya wo ukilyo ala mae baiti naku. Nakwa madam ũla mũnakitie nake, ndanaĩ na via na ũnakitie nesa. Nĩ Sumbade. Nĩ Sumbade, mwa nakitie nesa mũno. Najezie. Thaa ĩte mawevu. Najezie. Hiyo ilikuwa fiti kabisa. Isi ũkethĩa mũndũ azaini na kĩveti kyake no vixen ĩla waete vu. Ũtwete mũndũ wĩkĩte CCTV kĩte vau. Ũkasanga yu tatu no isi kumela kũ, lakini ũsi nĩ madam ũkona. Ũsi wife material. Kana kwa mwendo jeza. Papera bai mũsyanya bana. Chacha. Mwana wa mama. Enda kwa athima nĩweka nesa kũka. Ndiyo. Tia shukuru mũno kĩndũ kya mbere kwĩtha tunavangiwa kwa mĩtũkĩ na wambĩa no make sure nĩwekana. Nĩwatembea kũ. By the way, ni kweli. Tumeshukuru sana sana. Mama Msongo ipo. Inene ya mwabi tumeta sawa. Man, no ikie nesa kũka. Kunelo maũndũ. Takona shughuli. Na nĩw'aa mũyo. Nĩtwaya sashi. Ĩlawĩka siro na. Nĩtwaita sashi. Ũguo ĩngĩ ona wone andũ meo wakasya. Lakini meze maũndũ maingĩ. Mbona ndo unamamana? So, Chacha, mimi nimeshukuru sana na weka nesa kũka. Na kĩla tũwĩka ĩndĩ, next time wona minongo nĩ ya mrembo wini, ngwĩtwa ingĩ ova. Ngatũkĩla ũjo ingĩ. Iva bado kwaku. Nĩkana no wĩse kwĩthĩa nao, at least wĩna motivation ya kũmanya kana na minongo na ka. Nĩtweka vita na tweka vita twĩsĩla kwĩnda mashabiki methĩa nĩmaendea no kamana. Nĩthĩa maũndũ me fiti kabisa. Kũni mũtongoi na nĩ kwa atongoi. Yu mũtongoi we. Nĩ kwa atongoi na nĩ mũtongoi. Yes. Already nĩtwĩkie mũtongoi. Kabisa. Thank you so much kwa kũka. Nyie nashukuru mũno vyũ. Ndiyo. Yu kala kuni mine. Thank you na kwa. Mine nĩ nakutele. Nina appreciate mũno. Asante. Ndio mashabiki na asante. Bado mashabiki. Mashabiki makwa nĩmwendete mũno. Facebook, TikTok. Onthe ala mũndambũa na ala mwethaa twatethya na mĩtaa mũini ngotea. Yaani shabiki syonthe nĩ ũkw'a ala mandengo. Tũmũkomania. Na nĩmwendete mũno. Na mbavetelei maũndũ maingĩ. Na kĩla kĩvo mũikesomboeka. Na ndaketha mũsyai. Kũnao syĩndũ kĩ masavu. Ndikakũne syĩndũ kĩ ovu. Ũnĩ wĩthĩe pe mũsyai. Muona ta ngwĩa ndanzi. Tembe ikwa cha. Aya, mũlilikane ĩngĩ mashabiki makwa. Ndiko 24. Twĩ vaa Phase 3, Lolongo, kwa Tam Benz, Big Brothers. Na tuko 25, andũ ma Masaku. Nyonthe yu. Andũ ma Masaku tũkomanĩe vaa, Macha Vibes and Dishes, kana Macha Dishes Vibes. Vaa ĩtina wa Huduma Center. Twakũnĩa syĩndũ vu matukũ 25. Kabisa. Mpaka chee, vaa kwa Kande. Ila ingĩ no ma update ĩndĩ kwa. Ila ingĩ syonthe yu, nĩngũma update. Mpaka ingĩ syĩku. Mpaka tũkĩlĩle mwaka. Twakĩla mwaka twende Mbooni. Ngethĩa na Mbooni. Asante. Tuko na sherehe mingi mũno. Mwaka ũsu 2026 nĩ ũkwatĩsya wĩ ĩvinda ĩseo mũno vyũ. 2026 nenda wĩsĩ kwĩthĩa Chacha. Nenda ngwenda thengeania naku mĩtũkĩ. Nũndũ nĩnonie ngitaa yaku. Nĩnĩsĩ potential yaku. Ayo, so, nĩ kweli. Ũnĩ nĩsĩ, no tũkũne maũndũ. Good. Kweli tũkũna maũndũ maingĩ mũno. Ũu no nĩkethia andũ elĩ. Kethia andũ, yeah, by the way, nĩ saa kũlwa mwa, kati ya mwa. Kũu nĩkethia andũ elĩ. Na mwĩkole, lakini mwĩkambose naĩ, ala nĩ matewikiwa, ũndũ wa maza. Bendi amba ũkethia James Selector Mũtĩsya. Wasa, ambosa itano. Yes. Na vai mũsiani wa naĩ. Alafu ve mũna wĩtawa Mike Mũthiani Yombya. Ata international. Mũna wakwa. Ngiwa mĩraa mwene ngala. Loko ni macha, ose itano. Ve mũna wĩtawa Doctor, ve Doctor Tina. Masongaleni. Na mũme wake Joseph. Kana Joseph. Na syana syonthe. Na Mũswahili, bado bro waku. Ve Steven Mũtĩsya, Mombasa. Ose ng'olo ameli maingi. Na ũvangia ndanzi ya Mombasa. Ndanzi ya Mombasa twendete vau. Ingethesya mũna wĩthaa vu Kongoya. Wĩtawa Mũtevu Kĩmanthi. Wĩthaa vu Kongoya. Nĩ mbosi yakwa. Andũ maingĩ, ve Benson Manyao, Beach, South Sudan. Na ndũkote aingĩ mũno. Na mũkangi wa sũnũ. Ũcio ũngĩ tũmageria baadaye. Kote aingĩ ona mũkangi moso. Yani mashabiki kote aingĩ vyũ. Acio aingĩ mandengu na ingĩ kũkuvĩ. Aingĩ tũyĩsoma kwamanya. Kũkuvĩ we, ndũkemakie na ndũkew'e kana tawati wa nza. Nyonthe nĩmwendete mũno. Vai mũndũ ndendete wonthe. Ĩĩ. Kĩnte kyaku wĩsĩle nini wĩthĩe wĩ brand wĩ kĩndũ kĩseo nesa kĩandĩkĩtwe Chacha Mũnati. Kĩnte kĩo nĩw'o nĩ brand ya, by the way, ila t-shirt syakwa syonthe wona Chacha Mũnati. Sio lati, na wĩndete yakwa. We kĩnte nayo mũnenga yakwa. Wambĩa, nĩngwĩsĩa. Ĩ ndengu. Aya, nĩngwĩsĩa. Moses Makau wambĩa Chacha Mũnati, big up man, Mary Ndunge na mona inde ũkethĩke kabisa Moses wa Makau. Asu monthe na mashabiki JJ, Alice Mutua, inyuonthe twĩthĩa na ĩndĩ ĩvinda ĩla yĩngĩ. Mama sai masema mũno vyũ nĩkwĩtha ipatĩte ndeka o ĩmwe tu ĩlike mwendonĩ wa saa 6 na ndienda kwananga time. Nĩkwĩtha nũkwenda tũsame o kamwe kũ ka Chacha kau ĩndĩ vinja kĩnĩkĩ. Kũu ĩndĩ shabiki we ndũtiwe nesa. Nyie nĩtwa mwene mũlĩo kĩlungu kĩĩ kya mũsenzĩlĩ. Ngenda wĩsĩ kwĩthĩa ndatĩka isu ĩmwe nĩwasama ĩndĩ kana waona video ĩla ngũkwĩa ũndũ ĩkalĩkĩte. Ngenda wĩsĩ kwĩthĩa ĩndĩ twambĩĩa mũsupport kwa nzĩa ĩla ĩlĩte. Ĩndĩ nake mũndũ wĩ Chacha Mũnati na nyie mwene nĩtwa mwene mũlĩo kana DJ Adrian Kavita. Ĩthĩwa na weekend wa kwaĩla. Oyu tiwa nesa. Asante. Kĩmanyĩthya kya vata nĩ saa ya mũsenzĩlĩ, nĩ saa ya mũsenzĩlĩ. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi.